Cuento El gigante egoísta. Autor Oscar Wilde. Ilustrador Francisco Arias. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños del pueblo se iban a jugar al jardín del gigante. Era el jardín más bello que puedas imaginar. Estaba repleto de flores de los más variados colores y cubierto de césped verde y suave. Tenía árboles inmensos que durante la primavera se llenaban de deliciosos frutos. Los pájaros vivían entre las ramas y llenaban el lugar con sus dulces cantos. ¡Qué felices somos aquí!, decían los niños. Pero un día el gigante regresó. Había ido de visita donde su amigo el ogro y se había quedado con él durante casi 7 años. Al llegar, lo primero que vio fue a los niños jugando en su jardín. ¿Qué hacen aquí? Este jardín es mío, solo mío. No dejaré que nadie entre aquí. Los niños escaparon muy asustados. Esa misma tarde, el gigante construyó una pared muy alta alrededor de todo el jardín y en la puerta colocó un enorme cartel que decía: «Prohibido entrar». Era un gigante muy egoísta. Los niños y las niñas se quedaron sin un lugar donde jugar. Pasó un año, la primavera volvió y todo el pueblo se llenó de pájaros y flores. Todo menos el jardín del gigante egoísta, pues allí aún permanecía el invierno. Como no había niños, los pájaros no cantaban y los árboles se olvidaron de florecer. No entiendo por qué la primavera se demora tanto en llegar aquí. Espero que pronto cambie el tiempo, decía el gigante egoísta cuando se asomaba por la ventana y veía su jardín cubierto de gris y blanco. Pero la primavera no llegó, ni tampoco el verano ni el otoño. «Es un gigante muy egoísta», decían los árboles frutales. Y así fue como el jardín del gigante quedó para siempre sumido en el invierno y solo el viento jugaba entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba aún recostado en su cama cuando oyó un hermoso sonido. Al asomarse por la ventana, vio un pequeño pájaro, un jilguero, que cantaba a través de un agujero que habían hecho los niños para entrar a su casa, y así habían trepado los árboles. En cada árbol había un niño o una niña, y los árboles estaban felices de tenerlos nuevamente con ellos, que se habían cubierto de flores y balanceaban suavemente sus ramas, y las risas habían derretido la nieve. El sol, al ver tanta alegría, volvió a calentar el jardín con sus rayos luminosos. Solamente en un rincón el invierno todavía reinaba. Era el rincón más apartado del jardín. En él, un niño muy pequeño no lograba subirse al árbol y lloraba tristemente. El gigante corrió al jardín para ayudar al niño, pero en cuanto lo vieron, los otros niños arrancaron aterrorizados. El más pequeño fue el único que permaneció en el jardín, pues sus lágrimas le impidieron ver al gigante acercándose. El gigante se detuvo detrás del niño, lo tomó gentilmente entre sus manos y lo subió al árbol. Entonces el árbol floreció, los pájaros vinieron a cantar en sus ramas y el niño abrazó el cuello del gigante y lo besó. Los otros niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo alegremente
Con ellos también la primavera regresó al jardín. ¡Cuán egoísta he sido! Desde ahora el jardín será para ustedes, dijo el gigante, y con un hacha enorme echó abajo el muro. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños y las niñas iban a jugar con el gigante, pero al más chiquitito, a ese que el gigante más quería, no lo volvieron a ver nunca más. Y el gigante era muy bueno con todos los niños y niñas, pero echaba de menos a su primer amiguito, y muy a menudo se acordaba de él. Nadie sabía quién era el niño pequeño, ni dónde vivía. Tengo tantas flores hermosas, decía, pero los niños son las flores más hermosas de todo el jardín. Fueron pasando los años, el gigante se puso viejito y sus fuerzas se debilitaron. Ya no podía jugar, pero sentado en un enorme sillón miraba a los niños jugar y también admiraba su jardín. Una mañana de invierno miró por la ventana y vio en el rincón más lejano del jardín un árbol cubierto por completo de flores blancas. Todas sus ramas eran doradas y de ellas colgaban frutos de plata. Debajo del árbol estaba parado el pequeñito a quien tanto había echado de menos. Lleno de alegría, el gigante corrió hacia él y al acercarse vio que el pequeño tenía huellas de clavo en sus manos y pies. ¿Pero quién se atrevió a herirte?, gritó el gigante. Dímelo para tomar la espada y matarlo. No, respondió el niño, estas son heridas de amor. ¿Quién eres tú, mi pequeñito niñito?, preguntó el gigante, extrañado, y cayó de rodillas ante el pequeño. Entonces el niño sonrió al gigante y le dijo: una vez tú me dejaste jugar en tu jardín y hoy te irás conmigo a mi jardín, que es el paraíso. Y cuando los niños llegaron esa tarde, encontraron al gigante que había muerto debajo del árbol. Parecía dormir y su cuerpo estaba cubierto de flores blancas. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.